Pirthe sining ahemphu ke Arnam henlo. Pirthe emek pen ketheklong a-Arnam ke epi epo henlo. Lasonsi Karbi Anglong arat apo ke Ru Semson Sing Ingti henlo pule pudet seta henonelo. Laso apotsi ilitum Karbi Anglong angkangpi ke aningkanvang ason thakthaksi penang lethot setame Thangthang achiklo niphai 28 lake Ru Semson Sing Ingti arong kachevoi mate Karli arni hokponsi ingdeng 74 Ru Semson Sing Ingti arong kachevoi arni prekjam adim along talonpon. Bangso kachikimo amilur ahavar tin mate arong tin atum setame Ru Semson Sing Ingti aphan kachikimo amilur kaiponsi chardom chardisi alangli keklem kepachun tekang un-e ason antame kaheman tekang amang non ove kimi atum keklem kepachun pon thekji aphan Arnam angno lapen alangli karjong along ahirjume hangpon. Lasonsi ingdeng 74 Ru Semson Sing Ingti arong kachevoi arni nanglesi Assam University, Diphu Campus, Nilip Press Club lapen Eastern Karbi Anglong College anparta prekjam adim along kachikimo amilur kaipon rentilo. Bangso kachevoi arni kachikimo amilur kaiponsi Eastern Karbi Anglong College along Karbi Student Association Bokajan District Committee ahin pen Ru Semson Sing Ingti akumlin setame abarim MP Dr. Jayanta Rongpi ahin pen ingpupon. Lapuson kachikimo asai along ongdung kachetongdun do-an atum setame aningkanvang ason thakthak ingsamjin pen pachunpon longlo. Lapen alongtin setame kachopha aluhi lapen man kedo kethekser atum ahin pen Ru Semson Sing Ingti akai alamo pen chenglok alangli a-ot adur kematha thek lapen lo kecharli akenangsot anparta ali thedung binong pu alam haihui ason non kethurmi a-ove mate riso ejang atum aphan ongdung keklem kedam nangji asai amo haihui than parjupon. Bokajan pen Harold Hanse akerap pen Udesor Teron lapen Samelangso pen Longbamon Ingti, Arlong Buti pen Arun Rongpi, News 7 North East. Karbi Anglong apo mate Semson Sing Ingti ke kadokave ta chinilo, lasi Semson Sing Ingti aphan ke ilitum Karbi akhei atum ke chikimo vek nangji, lasi ilitum pini pen chuning pen itum pangchenglo lapen penang an itum phongni an choklo pini. Lasi kadokave akhei atum tame Karbi akhei, itum dhorom lapen political amen pen kalipin pen itum Semson Sing Ingti aphan bang chikimo vek nangji, itum aphan District Council nangvanpi vek abang aphan lo. La chiteng det pulote itum akhei atum ta adai dukokji. Lan. Itum Karbi Lo Charli Asong dak Bokajan District Committee pen ilitum akemang lason henlo, dak Eastern Karbi Anglong College along setame isi Karbi Anglong ahemphu madangte Ru Semson Sing Ingti akumlin lochot ilitum setame ajak bidun nangji mate pangnidun nangji pusi nelitum chingvaiponlo. Lapen nelitum akemang pen ningkan isi lan bak dolo. Chuning death anniversary ahut abang ke nelitum foundation stone leponlo. Lapen ningkan isi nangkechok an abang nelitum puthot la pini abang ke 74 death anniversary ahut abang ke nelitum akumlin setame ingpupon longlo. Labangso along nelitum keklem kedam koposon la, koposon lo? Nelitum akesung keboi abang ke lapuson henlo. Nelitum komane arleng kethe, komane EM, komane CM along nelitum hangdamde. Nelitum aphan mate la VRSR lapuson pensi nelitum komane along pen asap, komane along pen achicho lapusonsi nelitum hang pangrum pensi nelitum labangso statue setame nelitum kimponlo, ma klemponlo. Labangso nelitum akemang pon abang ke lapuson henlo, ladak Eastern Karbi Anglong College along setame ilitum a-Karbi atumsi labangso college setame ingpuponlo, lason thakthaksi ladak puthot statue la setame Ru Semson Sing Ingti statue setame ladak bite isi phurkimo along doponpo, madangte alangliphan tengne ponpelo, ove ove a-Karbi student atum sitame alangphan kaiketa chikimo pon doverpo pusi nelitum mangponsi kiponlo.